Bu videoda gösterilen hiçbir komutu doğrudan çalıştırmayın. Önce ne yaptığınızın farkında olun. Bu videonun amacı internette gördüğünüz komutları bilinçsizce çalıştırmanıza engel olmak ve bir farkındalık yaratmaktır. İnternet trolleri insanların bilgisayarlarına zarar verme fikrinden bile zevk almaktalar. Bu trollerin oyunlarına düşmeyin. Çalıştıracağınız komutların ne olduğu hakkında bir fikir sahibi olun. Asla çalıştırmamanız gereken bazı komutlara bakalım. Sistemin tamamını silmek. Bu komut sistemdeki her şeyi silmeye neden olacaktır. Birçok rm komutu varyasyonu doğrudan kök dizinini silmeye karşı korumalı olacaktır. Bu nedenle ilk komut belki işe yaramaz. Ancak korumayı ortadan kaldırmak ya da kök dizinin içerisindeki her şeyi sil demek yine bu işlemi gerçekleştirecektir. Bu komutu çalıştırdıktan sonra sistemde kalıcı hasarlar oluşacaktır. Dışarıdan müdahale olmadan sistem yeniden kurulamaz. Önceki dosyaların çoğuna erişilemez. Fork bomb, çatal bombası. Çataldan kasıt, bir işlemin çatalın uçları gibi kendini çoğaltmasıdır. Bunu her oluşturulan işlem yapmaya devam edecektir. Böylece sistem kaynakları tükenene kadar bu işlem gerçekleştirilecek ve bilgisayarınız donacaktır. Bilgisayarı yeniden kullanılabilir hale getirmenin tek yolu onu yeniden başlatmaktır. Sistemde dosya taşıma işlemleri varken bu komutu çalıştırırsanız belki taşıdığınız dosyalar hasar görebilir. Ancak modern bir dosya sistemi kullanıyorsanız bu dosyalar sizin müdahaleniz olmadan kurtarılmaya çalışılacaktır. Dosya sistemi oluşturma. X'lerle belirtilen yerlere bazı farklı değerler gelebilir. Verilen şekillerde görünmeleri mümkündür. Bu komut make file system anlamına gelir ve bir dosya sistemi oluşturmaya yarar. Bilgisayarınızın fazla ısınması, bir dosyanın silinmemesi, bir uygulamanın çalışmaması gibi sorunların çözümü bir dosya sistemi oluşturmak olamaz. Trollerin oyunlarından uzak durun. Bu komut ile bir dosya sistemi oluşturduğunuzda belirtilen diskte ya da disk bölümündeki tüm dosyalar silinecek ve sıfırdan bir dosya sistemi oluşturulmuş olacaktır. Dosyaları kurtarmak için ileri düzey kurtarma yöntemlerine başvurmanız gerekecektir ki bu yöntemler hiçbir zaman %100 başarı garantisi veremezler. Standart çıktı ve hata yönlendirme. Standart çıktı ve hata dosyaları 1 ve 2 numaralı dosyalardır. Büyüktür işareti ise yönlendirme işlemine yarar. Başına bir yazılması gerekmeksizin çıktığı, 2 yazılması durumunda hata çıktılarını belirtilen dosyaya yönlendirir. Belirtilen gösterimde yönlendirme karakterinden önce ne geldiği hiç önemli değildir. Burada asıl önemli olan çıktıların ne olduğudur. Çıktı sıradan bir metin dosyası olduğu sürece sıkıntı yoktur. Ancak örneklerde verilen dizinler bir disk ya da disk bölümünü göstermektedir. Sıradan bir komut çıktısı ile tüm diski değiştirmek demek, dosyalarınızın kaybının neden olmak anlamına gelmektedir. İleri düzey bir dosya kurtarma yöntemi ile dosyalar garanti olmaksızın kurtarılabilir. Sıfırlarla doldurma. Bir diski ya da bir dosyayı sıfır bitleri ile doldurmak, eski içeriğin kaybolması anlamına gelmektedir. Bütün bitler sıfıra çevrildiği için dosya kurtarma işlemi de oldukça zorlaşmaktadır. Diskteki bitler 1 ve 0'a fiziksel anlamda tam olarak gitmeyebilirler. 0'a yakınsa 0 olarak okunur. Bit 0'a ne kadar yakın, ne kadar uzak ayrımı yaparak dosya kurtarmak imkansıza yakın olsa da mümkün olabilmektedir. Diski rastgele bitlerle doldurma. Rastgele bitlerle yazmak, bitin 0 ya da 1'e yakınlığını anlamayı imkansız hale getirmekte ve dosya kurtarmayı imkansız kılmaktadır. Bu komutları bilmeden çalıştırmayınız. Ciddi anlamda güçlülerdir ve kontrolsüz güç her zaman zararlıdır. Uzay boşluğuna taşıma. Bir dosyayı taşımak ve yeniden adlandırmak için kullanılan bu komuta varış noktası olarak uzay boşluğunu dev null vermek, dosyaların yok olması anlamına gelmektedir. İleri düzey dosya kurtarma yöntemleri denenebilir. Dosyaları doğrama. Kanalda daha önceden bahsedilen bu komut, dosyaları rastgele bitlerle donatarak okunmaz ve kurtarma yöntemlerini kullanılamaz hale getirir. Bu komutu kullanarak sileceğiniz bir dosya, disk ya da disk bölümü kurtarılamayacak şekilde düzenlenir. Bilinmeyen kaynaktan program indirip çalıştırmak. Bu komutlar bir çalıştırılabilir dosyayı indirip çalıştırmaya yarar. Dosyanın içeriği bilinmeden bu komutları çalıştırmanız önerilmez. Tanımadığınız, güvenmediğiniz birinden gelen bu tarz komutları çalıştırmayın. Herkese erişim izni vermek. Bazı dosyalar güvenlik için, bazıları çalışma mantıkları gereği herkese kullanım izni vermemelidir. Yazma, okuma ve çalıştırma yetkileri farklı gruplara ve kullanıcılara farklı şekillerde verilmelidir. Bu komut
Bir bilgisayar korsanının dosyalarınıza erişmek istemesi ya da sisteminizde kalıcı hasarlar vermek istemi sonucunda karşınıza çıkabilir. Bu nedenle chmod komutunu kullanırken dikkatli olun. Buradaki "-r" parametresi ise izinlerin içerisindeki dosyaları da kapsamayı sağlamaktadır. Sahiplik, grup değiştirme. Belirli kimselere belirli izinler verilir dedik. Sizin kim olduğunuz bilgisi dosyaya göre değişirse, yani artık dosya sahibi değil de diğer kişilere dahilseniz, dosya hakkında söz sahipliğiniz de değişecektir. Dosya niteliklerini değiştirmek. Dosya nitelikleri ls-etr komutuyla öğrenilebilir ve gerekmedikçe değiştirilmemelidir. Bir dosyanın silinmesi durumunda gerçekleştirilecekler. Dosyanın düzenlenme ve ekleme durumlarına müdahale etme, dosyanın nasıl derleneceğine karar verme gibi özelliklerini düzenleyebilen bu nitelikler bilinçsizce kullanılmamalıdır. Örneğin küçük i ile gösterilen nitelik eklendiğinde dosya immutable, yani değişmez hale gelecektir ve root kullanıcısı tarafından dahi değiştirilemeyecektir. Elbette root kullanıcısının bu niteliği kaldırma yetkisi her zaman olacaktır. Bu videoda çalıştırmamanız ve çalıştırırken dikkat etmeniz gereken komutlara yer verdim. Umarım birkaç kişinin de olsa sorun yaşamasına engel olabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.